Rohingya báiyain. Yiántu video kata tuli diya, macállah. Saiyóre bedil mon cánti óiye báiyain. Te mui zeddúr buzóm óriya, mui zehón eddúr no buzóm, to zeddúr buzóm eddúr onoráre hoito mone hoódde báiyain ókkol. Mog bagi ziínoré dhop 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 lati marara, íte military óibo. Íte hoódde tuáñra Bangladecóttu eçé aiyóre re kensa kuwalódde tuáñra. Mani, zibá terrorist asé, íbaré hoódde tuáñra Bangladecóttu aiyóre eçé hátiyar dóriyóre de asé tuáñra, re kensa kuwalódde, re ken boinnóde. Eén hoói maredde bái, dhop dhop maredde, mui héddur buzóm né, aró de boóut hoiyé hotá. Te onorá buzódde óile eçé añárar mastor Ayub sáb asé, ekká cúndor gorí buzái diyé só bái. E video yián saiyóre bedil mon cánti óiye. Ze diya der bana sirif lati maredde, de suar maredde, cokól sai saiyóre. Te iín bagi ókkolore mor báiyain, iín honó Arkanor Mog zibá asé híba no, iín yar agottú hoi hoi asé de noni añára. Hás gorí añí hoót táki, Bandorbonor Mog, Borociyalor Mog, baade ki nam hoó, Sri Lankar, Nepalor, íkkar íkkar Mog bouta basa híin eriya. Iín Arkanor zobinor mazé góli, kanu, ki nam hoó, yatti 1200, 1300 bosór agor dóilla, agor thainsa boniyóre de asé, tará hátiyar dóriyóre zulum goredde. Iín ehón fura duniyai yót faiyé, Borma sorkare yót faiyé. E Mog bagi hoóde íba hátiyar dóijje de, zibá Mog bagi asé, íba Arkanor thainsa no. Iín baáttu góille de, góliyóre ó thainsa ókkol asé de, hítarare thainsa banaiyé de. Honó Borma sorkare banaiyé de no báiyain ókkol, gom gorí monot raikké hotá yián. Borma sorkare itarare honó thainsa, Rakhine thainsa banaiyé de no. Tumi Nainga de Daktor Emoingaye banaiyé de, er zibá terrorist, zibá Mog bagir gónsom ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, hítarare baátti golaiyóre thainsa tará diyé de, iín honó thainsa no. Bái, Mog bagilla dua gorát diyé de, haré dua gorát diyé de? Mog bagilla dua hone goríbo de? Iín buzónor hotá ya. Mog bagi zibá asé, Boricáilla bagi, Bandorbonor bagi, Nepalor, Sri Lankar, íkkar íkkar bagi hodún Arkanor zobinor mazé góille Tumi Naingaye golaiyé de. Tumi Naingaye golaiyóre taráre hátiyar diyóre Ruáingaré zulum goráiye, military sorkaroré yó, bidi fuaindoré yó, taráre yó zulum goijjé no. Te yá Mog bagilla dua hone goríbo de? Ziín dua goríbo hín musolman niki? Musolmanor tá dua goráile ham óibo hoódde. Ziíne Mog bagilla dua goríbo hín musolman né? Foila cóti yián saá foribó to. Mog bagir fise fise Ruáinga boniyaré tabbegiri goijjé de, hín to musolmanor dinor mazé nái. Ítara Ruáinga accíl ekkale. Ítara thainsa bodoli félaiye, koum bodoli félaiye, NVC card loi, baár decót zaiyói, ítara Arkan no sine, Ruáingare, Ruáinga koum ó no sine, Arkan ó no sine. Hítarare ítara dóijje. Mane, Mog bagi Tumi Nainga tará utarare dóijje dua. Ziín yattú 30 bosór, 40 bosór age koum bodoli félaiye, taráre zaiyóre dóijje de. Toi taráre zaiyóre dóijje, ha, taráre hoódde ki, añáráre support goró, añárálla dua goró. Toi tará dua goillé tará basibó, itará basi faribó, itará sobut ói giyé to. Zibá bagi Arkanor zobinor mazé asé, mane, Mog bagi, ibá Arkanor zobinor bacinda no. Itará military nize baza hoóra. Military nize baza hoódde tuáñra Bangladecótti eçé Arkan, itará der Arkan no hoiya. Rekainsa hoódde mane tuáñra Rekain bonódde hoódde. Bangladecóttu eçé aiya tuáñra Rekain bonódde. Tuáñra e decóttu no. Hé hoói maredde, dhop, dhop, dhop maredde. Eçé honikka basai no faribó itaráre. Ar Mog bagir fise fise, báiyain ókkol, Mog bagir fise fise kempor mazé hodún manúic asé. Itarár dóra fisóttu asé. Itará basi no faribó. Itaráre hodún kaman dite manúic hodún baáre zaiya tará ariya. Nese Linga tará, Kuki Linga tará. Ar mui héndilla héndilla Thanki, thunki, e cé zin asé re, híinore, híin to hono Arkan zobinor mazé no aibó. Sádin óile to no aibó, Rohingya hók faile no aibó tara. Hítarare Mog bagi thiañ di, tarare kini félaiye. Tóile, aha, hítarattú Mog bagila ham gorá no forer né? Ére moloi ókkole dórer, mastor ókkole dórer, amam ókkole dórer, gundaye dórer, baade 20 zoinna ho, 200 zoinna ho, jamat ókkole thiya gorar, thiya di diyar, thiya gorar de. Iín hono koumolla ham gorer de no, wotanolla ham gorer de no, koumore zulum goríbolla sordar ókkol banar de. Hétara banaiye de. Tóile itara hono basi no faribó, itara duaye kobul no óibo, in uitara, itarare dua gora bad de. Hon tara, ó baade somaj zetara giyé goi, hítara rati dine etarattu, in yar agottu hoi bái enokol. Etara rati dine utarattu thiañ lo. Mog bagir ziba gon song asé, etumi nainga taratti, itara thiañ fa. Tóile itara thiañ loiyore ham gore, itara in fundir duara bout zaga zaga thiañ ókkol supply gore. RSO party ye héçe fúañti lagaiya, Reza tarar fúañti, tóile Mahas party hoó de íbaye lagaiya. Iín hoi fari. Mahas party hoó de íbaye lagaiya. Tóile iín, Reza ya tara, Rule Seleng, baade, Thunki, itara tin zon dhoóñr boniyore, hítara ar hudú manúic dóijje. Kempor mazé asé, bidecor mazé asé. Mog bagittú thiañ hetara loibo, hetara fundir duara, au ikka ikka duara, hetarare kessú tara de. E híyanolla Mog bagir saman arar, mane, Mog bagir héçe fuain der. Ei party baiya. Tóile itarar Reza ya tara ella kucíc goilleyó Mog bagire basai no faribó. Guarantee hotá, basai no faribó. Kiyólla hítarar asoliyot muúntu aigiyé goi. Asoliyot muúntu aigiyé goi. Ítara Arkanor zobinor bacinda Mog asé de íba no. Ek lombor hotá. Dui lombor mazé Arkanor zobinor bacinda Mog no de híyan sobut óigiyé goi. Ítara bagi de híyan sobut óigiyé goi. Ya Borma military re dóri dóri ere, Borma military dóri dóri ere video gori gori fura duniyai dahaibo de ki in Arkanor bacinda Mog no. In Bangladecottu goler, ikkattu goler, Indiattu goler, Nepalottu goler, Sri Lankattu goler, ikkattu ikkattu goli goli ere, Thumi Nainga ite golaiyare hátiyar di koumore zulum gora bad de. Hétolla Thumi Naingalla dua gora bad de. Buzón né bái ókkol? Dua goille ham no óibo. Dua, hár dua kobul ó de? Dua hone gore de? Halla dua gore de? Hé? Hé. In hane gane baattu baro bái ókkol. Dahá zar de, hoiya no more, hoiya more. Añárar Rohingya zubanor mazé ekkán hotá asé de, hóde hoiya, hoiya mani hade ite no more, hoinna more. Mog bagiye hátiyar dóri koumore zulum, koumore zulum gori gori hár, tóile hoiya. Ar uggwá hoi dói no naniya. Ei yá yó Mog bagi hánne uitará hoór. Kempor mazé hudum banai aijjé, tiya gora aijjé, bade uitará tiya gora aijjé de, in bekkún tarár plan in, hétara gora bad din. In hono decolla ham goredde no, koumolla ham goredde no, Allalla ham goredde no, Islamolla goredde no, honokkalla goredde no, koumolla ham goredde no óile, Allalla ham goredde no óile, ére Bangladecor mazé añárar hono ham nai ére. Añárar hono ham nai, añára héçe aiccí de bana sirif asóra gán loi biri fongin tiya gora ére huñt guri golom goi, óre zaire jong goron, Allalla, dinolla, híyana koumor ham. Ar un zin gore duniyare dahá diye foto mari mari añára 200 zon cuni cuni loi de, en de, on de, hen de, en de, in bekkún córi kelaiyar fuain. No buzíra bái, enekkel hotá bekkún córi kelaiya, añárar decor mazé uggwá ham loi ére koumore zulum goijjé de, ei bái, ei bái córi kelaiya. Ei fuain manúic in, in koumore zulum goríbolla gundar sordar ókkol banaiye de ítarare. Ítarar dua loi ére ham óibo. Ei ahérottú tará dukkót foribo de yá. Mogó fura zaibo goi ni bái enekkel. Buijjó né hotá? Uitará baár decor mazé añára insaniyot hísafe añára hoilam de, hoiyóre tará ikká basi zaibo goi né. Ede kempor mazé hodún cuni cuni manúic loiye de, koumolla bóle hókolla ham goríbo de. Hé? Tóile bái ókkol guccá adar gorí hotá to no aiyér. Koumor bóle, koumolla unniyai ói no fan, koumolla bisar ó fan, koume de asé hók fa fan, koum de asé nirafot táke fan, mara, dóra, fiça, haça, iín no fan, añára am no manor mazé tái fari fan. Hé, hó, hó, ere hodún maincóre, manúic hodún video gorí ere duniyare dahá diya, iín bekkún duplicate, iín bekkún dukabaz, iín bekkún Mog fakittú thiañ loi ere, e bodorócon iín propaganda iín Bangladecor zominor mazé gorédde. Basi no faribó ítara. Ítara basi no faribó, hín Mog bagittú aró hotornak zulum tarár uore aibó. Mog bagir uore ki laánot aiccé ya? Híyattu aró debolottú debolor laánot etarar uore aibó ya. Zin kempor mazé Mog bagi loiyóre, pupong goríyore, ham goríyore, duniyare dahár. Ere gura honikka nai, bekuf honikka nai, social media zobana ibár mazé koumolla ham gorí dibo honnúa manúic, honnila manúic de, ín duniyaye deké hoiyó fare. E zibá uggúa añárar Mistar Sujauddin kempor mazé giyé de, íba uggúa añárar zubanor mazé uggúa kobita banaiyé. Mane, Urdur mazé uggúa cáiri hoó. Toi cáiri híba Ruáingar lidar hodukkún asé, baade cómot añárar lidar, añárar activist, añárar elomdar hoódde, hítarar zindigi fúrai giyé de, héndilla uggúa cáir banai faijjé né? Uggúa cáir héndilla banai faijjé né tará? No fare. Kiyá? Hétarattú zominor muhábbot nai hétalla. Koumi than nai, Allar dhor nai, Allar muhábbot nai, Islamor muhábbot nai. Hétalla ítara cáir híba banai no fare. Toi Mistar Sujauddinottí Arkanor zobinolla muhábbot, koumolla muhábbot, Allar dhor asé, Allar muhábbot asé, Rosulor muhábbot asé, gozuwar muhábbot asé, mujahidor muhábbot asé. Híba nize bazi hín goríbolla híba itmanna goré. E héndilla maincé hín banai fare de. Zalem ókkol, katel ókkol ziín asé, Allar muhálefot solóiya ókkole zindigir mazé héndilla kobita hín cáiri banai no fare. Ya híbare attack goré de hodún manúic asé, no? Híbare attack goré de manúic hín safi kamil Mog bagir dalal. Mistar Sujauddinore ziye tará attack gorér, híte kamil ere cók cubá sára sóngile kofara dódiya no foribó, híte kamil Mog bagittú aró boro Mog bagi híte. Hítarar uore Allar torfóttu Mog bagir uore zendilla azab laánot aiccé, híyattu aró debolottú debol laánot ítarar uore aibó. Tará basi no faribó. Útara se mu fe hu goríyore hítara hári zaibói goi. Okar, Rezauddin tará, Rurun Seneng tará, Thunki Thanki tará, hítara háñs fañs soiddó buzáiyore maincóre hítara basi zaibói goi. Baade cómot mazé ahérottú dukkót fori zaibói goi de, mein dukkót fori zaibói de kempor mazé ziín Mog bagir saidor mazé de, Rezauddin tará saidor mazé, Kune Selinga, Rune Selinga, falana, dosana, Nur Selinga, Inicca, falana, dosana, iínor saidor mazé hodún manúic hodún fakka diye gul há há, gul há há ere, hé? Iín koumor sobse bada gaddar, mujrim. Iínore mek goró, iínore lekáleki goríyore accept gorí rakó báiyain ókkol. Iíne Arkanor zobinot zai, zai